Biz yaradılmışık sevgi için. Te onun için hepsi bizim düşünmelerimiz, laflarımız, işlerimiz, kararlarımız, hepsi bunnar sevgi duymak için kimäseydi. İoan verer bizä bir gerçek nasaat. Büünkü gündä dä ölä önemli, nicä dä o zamannar, açan yazılmış bu laflar. Sevmeyin bu dünneyi, hem ne var onun içindä. Kim sever dünneyi, onun içindä yok Allah sevgisi. Neçinki ne var bu dünnedä, o güüdä istedii, göz istemesi hem insan diklii. Bunnar diil gökteki Bobadan, ama dünnedän. Bu dünnä dä geçer, istedikleri dä, ama Allahın izinini yapan diveç olacek. Biz gerçektän hepsimiz sevgi içindä bulunêrız. Her erdä, herbir sekunda, herbir olayda biz severiz. Geçmeer bir minut, ani biz sevmeyelim. Bu bizim yaşamamızın özü. Allah isteeräk bizi bölä kurdu. Sanki neçin O bizim içimizä koydu o sevgiyi? Neçin sanki o sevgi bizim yaşamamızın ayırılmaz bir parçası? Allah verdi bizä ölä bir vergi, ani bizdä Onunnan olsun bir derin ilişki, angısı kullanacek bizim üreemizi, angısı olacek bizim kuvedimiz, o kuvet, angısı bizim aklımıza getirecek metinnemää Allahı da dolduracek sevinmeklän bizim üreemizi. Bunu O kurdu bizim içimizdä kendi için. Sevinmäk lääzımdı bizim bakışımızı Ona çevirsin. Bizim üreemiz yaradılmış, ani susuzluu duymaa sevgi için. Da bu sevgi susuzluu lääzımdı bulsun kendi son duraanı Onun içindä. Ama te neredä tragediya. Günaa zorlan bizi çevirer arkamızlan Allahın sevgisinä. Ani biz vermeyelim kendi ürek sevgimizi başka işlerä. Biz çalışêrız doldurmaa kendi üreemizi sevgiylän başka işlerä. Sadecä diil Allaha. Biz severiz başka insannarı taa çok, ne kadar Allahı. Biz o kadar severiz kendi kendimizi, ani bizdä hiç kalmêêr kuvet sevmää Onu, kim verer sevgiyi. Biz kaçêrız bir iştän öbür işä, umutlanarak, ani doyuracez kendi üreemizi, angısı bekleer sevgiyi. İçimizdä darmadannık işleri var, kaçarak bir obyekt sevgisindän öbürünä, vereräk kendi üreemizin sevgisini neyä olursa, sadecä diil Allaha. Biz hepsimiz içimizdä pek yalancıyız. Biz daadêrız saa-sola te o işleri, angıları sadecä Allahın. Bibliya o bir sevgi istoriyasıdır, angısı gidärdi kendi tragik sonuna, İisusun gelmesinä kadar. Allah, angısı var sevgi, yolladı kendi sevgili Oolunu, angısı getirdi en büük sevgi kurbanını da yaptı bizdän ölä insannar, angıları severlär Onu, taa ileri hiç olmadıı gibi. O döker bizim üreklerimizä o kadar sevgi, ani biz yıkanabileriz Onunnan te o zamannarda, açan biz severiz Onu en az. Allah kendi acıyannıınnan diiştirer bizim üreklerimizi, ani biz yavaş-yavaş üürenelim diiştirmää bakışımızı o öbür işlerdän, angıları diil önemli, da vermää kendi ürek sevgimizi sadecä Ona, da hiç kimseyä başka. Hadi barabar sevinelim bu büük vergiyä, kurtulmak sevgisinä.